នៅកាលនេះកម្ពុជាយើងបានលើកយកធម្មកថាមួយស្ដីពីការស្រោចទឹកដែលជាធម្មតាមានមតិមួយចំនួនជឿថាជ័យជំនះសេចក្ដីសុខសប្បាយឬសុភមង្គលនឹងកើតមានឡើងដោយគ្រាន់តែនិមន្តព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌ប្រោះព្រំឬស្រោចទឹកទៅនោះវានឹងជាការស្រោចទៅហើយតែការពិតជាក់ស្ដែងនោះមិនមែនស្ថិតនៅលើព្រះសង្ឃដែលលោកសូត្រធម៌ស្រោចទឹកមុននោះឡើយ គឺថ្នាក់នៅលើពុទ្ធសាសនិកទាំងអស់ត្រូវប្រព្រឹត្តខ្លួនឲ្យបានត្រឹមត្រូវទាំងផ្លូវកាយផ្លូវវាចានិងផ្លូវចិត្តនោះទើបជាសេរីមង្គលល្អឡាជាឧទាហរណ៍សាមញ្ញដែលយើងគួរលើកយកមកធ្វើការពិចារណាបើយើងម្នាក់ម្នាក់ក្រឡេកមើលទៅសង្គមខ្មែរយើងនឹងឃើញថាបងប្អូនរួមជាមខ្មែរយើងមានទុក្ខវេទនាជាច្រើនគ្រួសារទើបគ្រប់ទីកន្លែងហើយគ្រួសារខ្មែរទាំងនោះ បានទទួលស្រោចទឹកមុនបន្តិចដងទេក្នុងជីវិតរបស់ពួកគេសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាគ្រួសារខ្មែរតិចម្លេះដែលមានសេចក្តីសុខសម្បូរសប្បាយបាទការអនុវត្តមិនសមប្រកបទាំងនេះគឺអាចជាការយល់ខុសនិងជឿខុសនិងមកពីការបកស្រាយអត្ថន័យរបស់ព្រះធម៌ខុសដែលការពន្យល់បកស្រាយទាំងនេះជាមុខនីតិរបស់ព្រះសង្ឃធម្មាចារ្យនិងធម្មកថា ហើយព្រះសង្ឃនឹងលោកអ្នកដែលជាអ្នកបកស្រាយពន្យល់ព្រះធម៌ទាំងនោះទៀតសោតគួរតែជាបុគ្គលដែលយល់ពីព្រះធម៌ច្បាស់លាស់ហើយមានបញ្ញាខ្ពង់ខ្ពស់ជាងបងប្អូនអ្នកស្ដាប់បាទខ្មែរយើងបានកសាងព្រះវិហារសាលានិងសំណង់ធំៗជាច្រើនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដើម្បីបូជាដល់ព្រះពុទ្ធសាសនាតែក្នុងការគោរពបូជាព្រះពុទ្ធសាសនានេះ ពុទ្ធសាសនិកខ្មែរយើងបានកសាងធនធានបញ្ញាសម្រាប់មនុស្សខ្មែរតិចតួចស្រួចស្ដើងជាទីបំផុតនៅក្នុងនាមជាពុទ្ធសាសនិកយើងម្នាក់ម្នាក់គួរតែចងចាំថាព្រះធម៌ធម៌ព្រះពុទ្ធគឺសម្រាប់រៀនឲ្យយល់ន័យដើម្បីយកទៅអនុវត្តធ្វើតាមមិនសម្រាប់ទន្ទេញចាំមាត់ដោយមិនយល់ន័យនោះឡើយបដិវត្តព្រះធម៌គឺដើរតាមគន្លងសិក្ខាបទរបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះធម៌នឹងផ្ដល់ផលបុណ្យ ដល់យើងបានលុត្រាណាតែយើងបដិបត្តិព្រះធម៌ដោយបញ្ញាបាទដើម្បីបានជាចំណេញបញ្ញាក្នុងការរៀនគិតពិចារណាជាបន្តទៅទៀតនេះកម្មវិធីយើងសូមអញ្ជើញបងប្អូនរួមឈាមចូលរួមស្ដាប់ធម្មកថាការស្រោចទឹកដែលបកស្រាយដោយព្រះភិក្ខុសាន្តជោជាដែលមានជាលំដាប់លំដោយដូចតទៅនេះ សួរថាគេមានពិធីជួបជុំបងប្អូនហើយនិមន្តលោកស្រោចទឹកតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេហើយពិធីនឹងធ្វើបានដែរទេខុសឬត្រូវលោកថ្មសុំឆ្លើយពីដំណាក់កាលអាចថានឹងមិនសូវបានស្ដាប់ថ្មសម្ដែងក៏មិនដឹងឬក៏ស្ដាប់ហើយលើកសំណួរគាត់ចង់ឲ្យគេយល់ថែមក៏មិនដឹងយើងកំតាន់អាលគិតថាខុសហើយនឹងត្រូវ ក្នុងធัวក្នុងវិន័យអីនោះណាយើងគិតពីប្រយោជន៍វិញយើងគិតពីប្រយោជន៍វិញប្រយោជន៍វានៅតែណាខាតតពេលហត់អត់ប្រយោជន៍ឃើញប្រយោជន៍ស្អីកាតសេរីសួស្ដីពេលហ្នឹងវាអត់ហ្មងតើសេរីហ្នឹងវានៅលើអីនៅលើទឹកហ្នឹងវាមិនមែនទឹកវាជាអព្យាកតៈធัวជាអព្យាកតៈធម្មវាគ្មានចិត្តគ្មានវិញ្ញាណអីទេ ទឹកអ្ហ៎បោះក៏ដោយស្អីក៏ដោយទៅយកទៅដាក់ហើយយើងដាក់ជំនឿលើហ្នឹងវាជាអព្យាកតាធម្មាចឹងមកចង់ចែកពាក្យធัวហ្នឹងឲ្យយល់ផងដើម្បីអ្នកសិក្សាខ្លះក៏គាត់យល់ដើម្បីសង្កត់ឲ្យវាកាន់តែមានសេចក្តីកក់ក្តៅក្នុងចិត្តថាវាពិតជាមិនអាចនាំសេរីសួស្តីមែនមានពពុតហាមយើងមិនឲ្យធ្វើហ្នឹងនាំឲ្យយើងកោតទុកទេមិនក៏ចេះជាការពយល់ចឹងទៅញាតញោមក៏ទាស់មិនក៏ទើសមិនអានេះដូចអនិច្ច កូនញាតញោមទៅចាប់អាចឯស្មានតែល្អចឹងហើយជាប្រាប់ហ្នឹងណាពពុតអណិតកករណាបោះព្រះអង្គហ្នឹងមិនដឹងថានិយាយម៉េចមួយសត្វលោកហ្នឹងអាការពិតហ្នឹងវានិយាយទេនាំតែគ្នាទៅធ្វើរិនចុងអាហ្នឹងឯងដល់សុបិនបោះបបាទបសេនតិកោសលដែលសុបិនឃើញថាគេយកភេកមាសយកទៅត្រងអាទឹកដោះជូព្រះអូមហាលបោះព្រះអូមហ្នឹងឯងយកធัวយកធัวយកទៅសូរពាក្យពពុតហ្នឹងយកទៅសូរយកទៅនិយាយយកទៅអីចឹងទៅប៉ុន្តែដើម្បីអីមិនដូរយកអាលៀបសការៈដ
lia cho sàn chẳng hay nè thôi nó có ọt dốt căn tế miên mà cha thực thể là không má cú gọi không má bơ sân chìa bên là dân về dốt khó chẳng nè bây họp liền nè dân ọt không má dân ọt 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 không má thường ọt thực nè tớ sốt ọt thực nè tớ lô còn chăng và sọ còn chăng tớ lo tức từng cà cụt châu lớn vô thả năng sở đây xua sở đây nhưng nhóm bị nất mơ chỉ vật bao nhiêu nhóm trâu tức muôn màn đòn hay bọn mùi mùi trâu tức muôn là hốt à ai mới có ba nhà hai bên mình chạy chụp chẳng em mình chạy tu toạt mơ ấy bà năng bị sạ sệt mê năng mấy có ba nhà tròn mấy mấy có bà chạy tu toạt mơ sao năng tu toạt mơ hình tích đó nè bà bà nhà bọc luôn ai bà hình tích đó cũng nâu là lơ à cha hình lột tha bà bà nhà luôn ai hình tích mơ kì ơi chẳng vậy thà cầm nó bị xòm cùng mình được máu hết đặt thòm mà xài nhà mũi ở dân chạy kết ở nhà khó hơn là trở mình đổi sạch đấy nữa mình đôi cái này vậy chẳng thà ở cái này chọn bán tật môn bán tật môn máu cái này hạ sợ bài chật đồ mình để con miền Phật Đại Ca thà mình miền tật môn cả bàn đấy có atma sự bài chạy happiness cái nào trong đang thở hạt ấy ban đại quân miền đại quân chẳng cái nào trời hay môi tiệt chia sầm nô đài hấp cà lang pì pì cái nào trong như vậy thà chuối kế off bị chặt tại hạt ấy bán tô màu vịnh cái nào chọn xù và năng chào con chân dây không ai mà đòn nó nè nè dây ông lê thâu bị tăng trúng lớp mà xù sẵn á mà đăng đăng thà ca vô tực môn nó bị chụp tùm lọp vô hỏi chẳng á ở dụ mà nó sorry to say like that ở dụ mà nó lỡ sai vào mùi chẳng tư vọt trăng bị dụ mà đang ngay phần sư thả tư vọt lưu lộp sốt môn nó tăng bị bà dụ mà tăng bị mềm chẳng mình chụm lại thì phụ dân tư vọt dương bích chỉ đập lột sột môn hay bích chỉ tự tu tự môn nâng tăng vì khmer mà mẹ việc khai tự chia tụng lọp bỏ dương tự hỏi tụng lọp rồi hốt đào tới dương sân là thạc khan mình bàn tự hỏi chẳng á hay bởi thamai mình ao hay mình chẳng ngó miên là chẳng lại cứ trao tự chẳng ngó nâng chẳng mình thamai ôi chẳng ngó thì chẳng được hay chấm như vậy mà đăng thà cái na lột sột bỏ prum chẳng tới dương vi miên là phep un phlâu chất á được thà đôi riêng cọ cái đầu phlâu chất á nó về được lột sột ao chẳng tới được sờ bay chất thấy đừng thêm từng miên chìm nữa thà vì ai miên sờ đây xuống đây ấy chẳng tới thôi sờ bay thôi ở rìa xây dương về lan ấy chẳng tới muốn được bốn hoa chong để dây prap thà bà sân chia tham ăn thì dây tròn hay nâng dây ọt tròn ở dây mùi nè là xua xua chè sân vô vô dây tròn ấy bởi vô pin thì dây tròn mà lúc ưu ti ho mùi thà pê thì dân tu bà lòn ưu ti ho thà muối dân miên chùm nè đắng hai mùi tiết dân ọt sâu chế thì dân sẽ không bị bọt vào dòng áo ưu ti ho chẳng á ta mùi na miền confidence sẽ mẹp luôn anh chiêng check luôn anh nên là hay suy từ thiệt hà đăng thế thật ta bộ put bằng riêng ở dân sang dịch đại sọc luôn anh rồi có ở dân sông dịch đại sọc bị kề vì thế đã bộ put bằng riêng đó nè đăng ấy bên đăng là nâng ấy vì thế đã bộ put bằng riêng ta bộ ông ở dân bill dịch đại sọc luôn anh rồi có ở sông sọc bị kề luôn anh chẳng cả na dân chưa thật tức để lột bài tớ nâng ao dịch đầy sốc tớ nó chỉ cả sống sọc luôn ấy rồi sọc luôn ấy rồi có dân sống sọc vì lột từng bì nâng nó lơ chặt dân thì vì ở tiền tụi bây dân ban phép cọ cái đau mên bình tích bình tuổi nó bên nâng cọ đòi
tại ca cọ cái đau từ lơ rồi bỏ nó về ở tiền chẳng á về ở tiền mà lơ cái đường mùi nơi ẩn đi sập thằng ấy cái nơi tù ngu tực liền bạp đòi đã chùm nứa từ lơ tực nâng thà tực nâng ca năng ngu tâu bị chìa ụp ở trục chừng rầy chẳng á tực từng cùng kia nâng nè từ lơ cùng kia hóa ngay nâng à lâu nít khoan đào rạch thà bị bà kế mình ao và đại xã sọp được mụn bà bị mụn mà nụ đại xã lạp nâng cứ cái đốt ở đặc loại loại khẳng khéo cái bà miên cho tập không tật nâng hái đôi miên chùm nưa thá và đại sọp nâng tới nè xã lạp nâng tập can thàn sủa nít chi chùm nưa nâng à hồi nè miên nâng kia tự chùl ô tè chít tưng nâng ôi mặt đại kê xâm ràn rồi nè miên á bạn đây dân tha kia xâm rạp xã lạp thật xã lạp hãy thật lệ tự nâng lang thàn sủa hai chùm nưa nâng miên tăng pi xả máy bộ bốt mau mà lẹ một đó là lâu nâng còn nấu tá miền à thầm mà tao còn tao một plate mà chứa khôn sọp nấu chung với nhau ạ ai đó hãy cứ tụ phùl mọt liền mọt liền ấy phùl mọt liền ấy đời dân khôn đang mạch đại nhớ đấy hay dân kết ra hiện chó chó đấy mày đấy nâng bởi dân kết tam vật chia xa bệnh bình đang mê rộp ấy khá cái nhé hay giờ mai bộ phút nâng bộ phút đọc ra ở rương bưng lơ rộp bọc kháng kào nâng hỏi ỏi đôi chìa rương rộp bọc niêng nẹ bầm ra sẽ thay mà nẹ bây niêng nâng từ tự đoàn tức cái điện của ông tự đoàn tức khuyên ta mà nẹ cột ngụt tức nâng sân nâng tâm bất niêng dô thô ỏi dô thô mình nên thầy dô bì chỉ vật dô bì hạt phòng chỉ vật xua thà ta thơ ấy ta tha ta ngụt tức liền bạp liền ở vì ọ chừng rầy đòi vô thà tức nâng cà nàng ngụt tức vì cà sở rầy xua đấy ọ chừng rầy sai tí bí niên xua tiệt sai tí bấy niên xua tiệt ta nâng hạ đôi chỉ riêng on trận tỉnh đấy tha ý chào đi ta prap thẳng ngụt tức ở vì chìa chừng rầy ngụt tức ở ban sở rầy xua đấy liền bạp nó thật xua phép bây ngày to nếu nó thật xua nè ngay tam phết niêng xua nó mềm mình đắng nè xua đầm bay ở cá tầm nẹt tầm nôn chầm to bạc nè chầm dậy nè được mà chừng mình nâng chầm ở xua chầm máu lò ban niêng phơi xua tờ tà tà ô ngụt tật nâng bị chìa bạc mé nè thanh đang ngồi mình u dương cục nếu sao tầm miền bạc chất thâu tầm ngụt tật cái chỗ bạc nó tận á thật bạc đừng chận đăng đá đăng tập bạc đừng chận cái chỗ bon nó tận á bón còn đồng chặt đấy, cho bao sân chơi ngu tôi bị chia đập báp ắt là bột bồn tôi chơi mùi khnết đấy, ta miền phẳng ná chập bồn tục nó, anh nó xua kết đấy nè, tôi xua chấm quạt hiện sằng ngạ món, ban quạt niềng nó xua to từ tiệt thà ta mà ngu tức phần màn diêm đôi thà phần màn máu nó mà thằng ấy quạt ngu tập về bật ta vô tha ngụt tức tới về ở chừng này phần hai ấy trái để về hai tức tràn chiêng ta nó bị chọp muông chọp rút vì nó không tức nữa bị chọp muông chọp chút chọp rút về hai tràn chiêng ta phòng bữa sau đáp tới hạ đối chỉ bịa nó bị chua áo phần đạt tươn này đạt tươn ta nó được bị cọt vô vú cọt vô ngục tha tức nó bị ai chia ra chừng này anh nó chật cọt nẹt cứt đó đôi mình nó dân kịch ta cả nhà bạn tức tới dân happy anh nó chặt dân nè kịch ta nâng mình mau bị tức nâng nè mau bị chặt dân nhận kịch dân miền tụm nục chặt lên nâng hết câu về happy dân tử ta tức với miền đăng na tức không sống có phần nâng à tức lộ loa có phần nâng với miền khai chỉ mê chích ấy với ọt phong nâng thấy nhé hay đọc về chân tứ có ơn yên có tha báp với nâu không chết bờ ta mình phớ miền say báp chừng rai say cái đó bạn quát được tham mà nữa nghề bị dối bàn phần năng máu quát tha ót đai pina prap quát đấy kru quát máu prap tha nãy anh miên báp thầu ngụt tật lê cùng kia đôi bà pin đây dân họ ngay nâng nãy anh trong anh sẽ đây xuống đấy thổ lộ cả lọt tật bị dối lấy ót bị dối lấy nãy anh thưa tam to này hai bên là dây pin vì đây tiết khó tiền
vì nấy bên dây pi ưu tiên hơn đi sợ trầy à lâu dân chưa sợ trầy không ca dược sang sợ kẹo sợ khá bót thì mà đăng thơ vì nấy chân chân mình nghe miên lộn vậy nâng à chắp bol cai sợ trầy tốt trở bạc sang kê đi xe chắp rồi bó chọp nâng cai sợ trầy trở bạc thọ là chạy à bạc thọ trở tố á, à trở tố hơi bà sân chia bò là bò tự bà sợ trầy anh nâng chặt chia rộp chia nít sợ kì và bà thọ từ từ nâng chia bắt và phê tục quạt chân mũi đồng nọ tức đại chia tổ lơ kế đôi bồng non thả ở trâu kế nâng lộ trâu tàu là hột kết tam vì nấy trâu tàu là hột mên bò từng chiang ná mên bò từ nà nó cứ ở lo oi lo oi miên tại tập ba tự oi ở trâu kế ẹt má thọc khờ đại nâng khơi sấy sấy sát sát mà lọt trong chuột chiêng kề dây trăng nâng ở đại lưỡi chân bàn hoa tham ôi xuống chầm dây nâng này phu hay đấy ban kia mình dễ nhận nhom đắng phu kia thưa chấm tờ dây chấm thưa chân lên cao đây nâng à nâng con tự kết trong vị nấy kho bát à hơi kết tam thố kho mùi tiệt vì chỗ nó khăn nóng chứa nó khăn nóng hết đai mình cua chứa chẳng á bố bốt bán xâm đánh ông phì cầm phòl mà nế chẳng á lưu biện năng á cầm phòl mà nế cầm cửm bơ mà nế bơ là ôn bằng cạp phòl chỉ sốc ông bơ à cỡ bằng cạp phòl chứa tục bơ là ôn bơ là ôn à kế bơ là ôn luôn ai hai chia cầm vị thi khó bọt khlâm xà bê sốt môn năng á kế hạ tha chia từng vỡ các bọn khlâm xà bao nhiệt nhôm prai tham à được bay làm thế này bởi tham à sốt muốn có bán này hay sưu tiết phong chỉ thua trăm sập tả hơi ba trăm phải vô chẳng này nhiệt nhôm chẳng ở tham à sốt các bạn cứ yon to pu di ye mu le sắc cha năng non te vật no ấy tham à sốt mà práo chọp lử vô hà sập tả la tự bật lử ủa thì hở đấy nên này con tay à vây đây lùm bá cứ ca bình vô này ảnh nếu không chỉ dọn tàu để dân chú chất ở lúc sỏi tực ảo nâng ta dân đài dùl vì át tình này bỏ về đấy không át tình này này thôi chỉ dọn tàu nâng cứ cùng phung để bạp dân tha ở dân mô bình nít mơ ca bởi bật luôn anh đối chỉ biết thà sô nạc khát tăng sô mêng cơ lêng sô bởi phía tăng sô hốt tế tăng sô cơ nô sô mô hốt tàu cho sự chất thang bà mạch rây sô bà thà bê na có đói ôi tế nẹ kết lọ nì dây lọ phơ lọ bê nô hai chìa mông cul rồi bà nẹ bên nó chỉ ngay là o chỉ bên này ở run rẻ là o chỉ khả năng là o chỉ diêm là o ôi bị nứt mỡ tai chặt cầm nứt bò dướng bịa sầm đây bò dướng nâng càng nghe rồi bò dướng sơ đây có tiêu dướng coi dướng vậy bắt đầu phải giỏi đòi khnhi phải vô khnhi đòi mê ta chặt miền nam một phải chào dướng miền này ai ngược lần tính tức được không vì nay vì na máu nát đau tẹm mục tiếp bị chào kì mà sẽ đây xuống sẽ đây đấy nhưng mà đôi xong bây giờ cả đời và bây nay đây cái thơ cả đời đã chơi cho năm cả đời mình sau miên đấy bẩn vô ở đó bê đôn bất nay thôi nụ tệ đôi dân pháp che tha bê bức sẽ đây thật nào trăng ná chơi cho năm không ai đó đã đăng ấy rương rương sẽ đây bay và cà đó bê bức đài đài thầm ba của má hay nâng các bạn mà prom su bát sna kia nó đặt bát sna cắt con nè chăn cắt con nó su tìm mũi tha where is the charm in the morning ta về bước sẽ đấy thật nở trăng nè sẽ đấy su sẽ đấy nữa nè hai về thằng ngày trăng sẽ đấy thuật su sẽ đấy thật nở trăng nè về lần nghĩ sẽ đấy thuật su sẽ đấy thật nở trăng nè dân che ta ăn than nụ anh đây trăng coi đại thừa côn không biết có bị chạm đại nó che ban vẫn đó nằm khné châu chăn ám chép ban nãy tai thấu đăng tha cha bồ ran á lục tai tế bồng cọp cà bẩn dồn pê prức sợi đấy chìm lái chay tha pê prức sợi đấy thật nở trăng trăng mục pê ngày trăng sợi đấy sụt đấy thật nở trăng trùng pê lần nghe sợi đấy thụt đấy thật nở trăng trường được lục bẩn dồn mấy tha vụ pê prức kỳ lục mục vẫn nhăng ấy mình lục mục ấy phải không nhiều thì mình lục mối mình là lục cái mũi tiết đó ngụt tiết đó nè đọc pe thằng ngày trăng sẽ thấy thân đầu trăng trúng pro kỳ vô tật liệp trùng ngày chẳng tới kỳ ngụt tật pe là nghe đa tân nam mà nát và lại chướng kỳ liên trường
anh nói chuyện này trông tại này ọc rung mên tên mên tôi còn ta lục mục hay cả sợi sư sợi tê lục mục hay chê cái mở bạch mọt ấy mục chi phía xa bà lây khám ai vô mà bà thả mục tại bà lây hạ thả mục khác bà thả mọt cứ trâu liêng xâm át mọt nâng liêng ấy khá liêng bịa của họ liêng bịa ạ cọ chê bà chào liêng bịa nhu nhuồng liêng bịa nhí ạch bà chào liêng ảnh năng chênh clean ảnh năng chênh hết ấy bạn chỉ mọt nâng vô mà đạp bê bức thay mà nốt thay chụp khá bà mọt môn này môn vay khá kì cho cha sân mân chắc xung bây giờ bà tê môi tâu bà tê môi môn nâng xâm rạch đó thay nạ vay khá có bà bịa xâm đầy môn này nâng à chân xa đây xung đất ấy bệnh bật gót để cao bì mọt nâng cứ cao bì ca này dây trâu nâng ấy thế nhé ní chì ạ tình này mên tên hay bà dân đang băng tà lục mục đó đó bê thang ngay xa đây thu đấy thật nâu trọng trúng hạ rật tì hạ tì dạ bê đô nó xâm đáo đọc lâu chật bỏ dường bởi vì cái đáo đã tực bân ưu tì hoa tà bê dân trình này bà chăn bà đầy xa ôm tức có ở từng tì dạ phong mên ấy chẳng mên ấy nhìn nhóm thật bà chăn ấy quên mấy ở tư xuôn make yourself feel comfortable bạch bọt ấy cứ đôi thma chá các bạn ấy thôi mấy ở tư xuôn tâm bích sự đây để thật nó trăng trú cứ nó không chặt bỏ dướng đòi lẹp băng là bỏ bấy cùng nung cùng cua nè kẹp xìa bạt nè muối ca sầm lăng rầm bay chọn bàn bỏ kê nè muối hơi nắng ca vô kho anh đang trao sầm à tới chặt dướng bia là ô hời thế này chẳng phải trao trên pin là na nè ôi vì mình trao bill bị khăn đi ấy để mà chơi từ nhận nhôm về để xong tự muốn nó mà thà cục giang trục biển bị khuôn dường tự biển miền lùm nâng đối ca nghe chăng sông lôi kê trái mình đôi ro khuôn ảnh thì mình chẳng chấm nay khuôn ảnh cả nghe khuôn ảnh trong trái ấy miền khai chặt khai làm ấy thì xích đấy sốc đôi kia chăng bây giờ che biển trên bị khăn máu nụ anh tự chia xích đấy sốc vật chia prung bị hia đại vô biển thập prung bị hia miền này thay chia chìm rốt này phơi chặt bao dường đại dương trục biển để khuôn ảnh hà đập pe là nghe thật sự đây thật nó tròn trơn phủ màu pina kỳ liên trơn nghe chưa đó nè alo xa từ lui kê từ luộc côn còn mông kê hay rộn mà đo liên trơn mà kê nó tại chậm chúng ta dừng chop tại trâm và pe nấy tại rương tại trơn không tin ít cứ sầm đau đó movement rứa có activity nè đôi chưa tôi sầm lap kê từ lui trop kê từ luộc côn và pon kê sẽ cam một phép để khóc liên chấm đây hà nắng bên đâu sau tại ấy bên đâu sau tại ca phơm phơ lo hay nâng cao chui sừng cua kê ấy chẳng tới biết chưa sợi sú sợi chẳng rót sợi sú sợi bật bọc cát trụ biêu bị khăn nồng mà lúc ưu tiên họ mà đai rồi bóc của mà ra cá sấp bã tụ bua miếng tây bua hay ọt đằng lìa vào đây tụ bua đập bua bàn tích bua nó có thông màu bàn tam bật miếng bua hay bàn miếng cố đến miếng cố tăng bị mụn bua đập về bua hay tới cố nâng cao máu sạch vô tình chậm hay nấu bài pi mà đai nước đọc pi cho nằm hay mà đai nước nước ro ngay nước cô nó ở đại ban chuẩn lúc ở dụ bầm bơ cho nằm bùa hơi chôn từ bảy bạn để bạn thôi ban xong ra chỉ bảy hòn tận tưng ro plơ cồn ao tập ban cô nước than đường ban ao đầm bay ở miền phía cọ nè nên mà cầm bông về phía cọ cái đào để dưng tròn cọ cái đào việt mà bài chọi mấy nhung à nằng à cọ cái đào kì ao nhung đội bài dưng thì đọc pi ban chuột cái này lúc còn đang thành nắng ấy chỉ côn rốt tự ảo lục bị khôn này chỉ mặt đáy nắng rốt tự ảo nên tôi ở dụ đập pi cho nam ở bên có rốt tự ảo lục thổi lục côn nắng thổi ở đòi ảo vậy vẫn ta biết tam vị này ở khỏi bất cứ tam vị này mặt đáy ảo côn đợi đây rồi lại ở khỏi lục còn mình khó nên còn mình khó vấn đề lục kịch hà bơ ở lai tên đợt đọ mai côn nâng đăng rô thuồng cà khơi này chân thấu vẹt cắt khá chứ ngư khá thấu vẹt cắt khá ọt mên bà bong ai lý bờ lại ta mai côn của nước mai đài dùng ọ khá nên nước mên tổ đô thô sẽ cái nhé cái lại khá trâu lè à cắt vỉa cắt chênh ấy lúc thà ôi tiết đừng xảy tới nhóm bà nâng có cắt bàn đài thà ôi chân tiết chân bê nâng niêng on chật khăn cực mơ tớ nực đọc bì cho nắm ấy xẹp ta chong tự ọp kế kì thà bà nâng có cắt bàn đài hay đọc bì cho nam một cặp mà mặt chẳng chân nhận nhau đã khuôn anh tôi không đăng mình mà đã khuôn anh tôi chia mặt đai nâng mình mà feel mạch áp sệt khăng á khăng mình tên
mền nếu nâng áp suất khăng mền tên cầu láng cần bát cần chỉ vô đào tụ bình tổ chất khăng à tổ chất khăng mền tên phần nẹt xu mình tổ chất đo phần năng em mình nên à tổ chất khăng cực tha ấy nước sừng không tha nấu bê để chu cốn nâng ban nấu sụp hẹ bằng cô ban nấu cái đây sờ lạnh thằng nom côn đời cái đây sờ lạnh đó là một chút ban thầm tập biệt đầy ao ấy bàn tục tiễn vì giao sấy đôi côn lắm xe đó nè nâng chặt chìm máy nó khơi nhé bờ bờ phi liêng chân mạch đây ban liêng từ vinh liêng chân tới chè phi trà nè chạm tực mà đo chân tức à tực nó vừa hồ tới bị hiệp chỗ đầy ở chạm tực mà đo chân tức hồ chỗ đầy miên pê tùng quay phi trà nè thua pê nâng à đọc pi trà nó ở đây cực thua thế nực ta côn à, tục là hốt đó pê nâng cram sấy sấy miên hay bạt côn cái đó vì na cái đó cùng tổng hợp ót cất chân từ mới đó cất chân tới ban prasama samput nâng bỏ ông triệp thành niên cùng phong tật tổ chật khẳng hãy có cùng phong tật cất thật nông lộn ấy anh miên sấy cho ti vân hảo khu này thì bà anh mình prang khuôn anh vì na bà côn cái lên trâu cà anh nhảy nông thấy nhé đó ta côn phơi khăn chắc miên pe cất khu này vì muốn cất ta côn là hột ban prasama samput ôi sọp xa từ cả thật trâu hơi niên nông lộn nên cứ chăng mên à rương côn anh côn kê đang xôn nằm mọt tì tại thiết bứt bởi trong rô tì bấng cứ tuôn tì khuôn ai cái này bán phụ ông xâm đánh bịa thà át ta hết át tà nào nè thọ đã lứa viên nâng nâng à át ta hết át tà nào nè thọ nâng át ta hết át tà nào nè thọ mên át ta hết lúc ta sỏi tức mấy này mà phụ vô lắm nâng à át ta hết át tà nào nè thọ thà khuôn ai chìa tì bấng rô bó khuôn ai cái này át tà na hết sự toàn tệ nè bao bục cul vất hát chật ni ban lọ hỏi ai chỉ tìm phương bán đó là train với nó à chật luôn ai nóng nó đó là train về bao bục cul tuôn miên chật ni ban lọ hỏi át ta hết át tà nào nè tháo cao hết nè tháo mầm luôn thì át ta hết át tà nào nè tháo luôn chỉ tìm phương rọ bó luôn ai cao hết nè tháo bà rò xây dạ nét đọt tì ai na để ai chỉ tìm phương rọ bó dương bất bọc gọt ban bưng đi bưng luôn là bỏ chua vô luôn vô kê tạp bán á bần đẹp bưng ở chất này ngọp ạ chất này bán bần lư vì tôi thì bưng bà nhà luôn ái nâng à át tần à hệ sự toàn tình nhạc bà bộ cốl tuôn miên vật hạt chất này bán lỏ hái nìa thăng lệ bà tệ tôi lập hẹn nâng bán nó tì bưng đã khăn lộn ní kê bà bà rô hủ ấy khăn lộn ní kê rô tì bưng khẳng kháu tại bộ bút bằng riêng ở dưỡng rô tì bưng khẳng khăn lộn gần lấy khẳng khăn chẳng bao lập bỏ để dân ai phần lết xịt đây sóc chinh vì khăn ông bán dân chong ở bên miền tây nam của bạn này tại bờ sân chưa lập bỏ xong vì kế miền limit được màn dày mình chẳng tha xong sờ lạnh vì kế dân miền limit bạt kề khơi mày xịt màu từ na coal mền đấy tại vì dân sờ lạnh kế đó là cái mán các bạn đấy sẽ dân ra chong sờ lạnh tiết các bạn chong chụp các bạn không coal tại bờ tiêm ti ông vò xong sờ lạnh bị kế bùi phong cá tục phong ôi từ lư cái thà bong sờ lạnh ô nắng sờ bài chật à, ngay cả nát cái tinh ấy ôi mong ai biết siêu ấy cái ôi chứ sờ bài chật đó cái phịnh nó khẳng thiệt khinh khinh xịt đây sọc là nâu lơ kế nắng khinh việc việc viêm bạm pờn bạm pờn đấy bạm pờn sấy cái đó ôi tần nâu lơ kế nâng ôi tần nâu lơ kế nâng chẳng chẳng bán vì thi xa rộng bà phổ phốt cứ biên khuôn ảnh hay chứ vì thi xa đầy positive mên chê thật tha đấy cứ chứ vì thi xa đầy kê tự đo đo chả hẳn hỏi Thô mà gật thà xâm đánh đôi bà phí khổ sàn chú chia nửa bên ní chọc tái phần này cảm biệt thì tùm bó thầm mấy nông sư phơ chá xôm chùm riêng lia trăm bọn này xôm ọ côn bóng bó ôn để chạp bà rộng thật đạm xôm ẩm bơ lọ đất nuông bóng bó ôn nâng bình nô chì tì sở lãnh bát bà gọp tài xô cục hiệp lọ xô phẹp mẹn côl xôm bố đòi xâm nói cả cái ái nâng sạch đầy sở lãnh nâng khăn nông chết này